Ырӑ ту та манса кай. Хӑйсен кулленхи ӗҫӗпе пин-пин ҫынна пархатар кӳрекенсем сумшӑн ҫунмаҫҫӗ. Вӗсен ятне-шывне пӗлекенсем те сахал. Паян вара ҫурт-йӗр хуҫалӑхне йӗркелесе тӑракансен уявӗнче хисепе тивӗҫ ҫынсемпе ҫывӑхрах паллаштаратпӑр. Пӗр-пӗр ир хваттер пӳлӗмӗнче сивӗ пулнипе вӑрансан е тата кранран таса шыв юхмасан ҫеҫ чылайӑшӗ Виталий Гаврилович еплерех кирлӗ ҫын пулнине ӑнланса илӗччӗ. Хулари ҫурт-йӗре хутса тӑракан слесарь кун пирки сӑмах хускатсан чӑвашсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхӗпе пӑрӑнма хӑтланать. Ку щит тӑрӑх пӑхма пулать давлени, температура. Унтан мӗн чухлӗ шыв каять котел витӗр. 1982 ҫултах суйланӑ ӗҫне алла илнӗренпе слесарьтен мастера ҫитнӗ Виталий Гаврилович тепӗр бухгалтертан та ирттерет. Чӗлхесӗр хатӗрсен кӑтартӑвӗсене хушса-катса кун кунлать те ҫӗр ҫӗрлет. Теплосетьре ӗҫлеме мана килӗшет. Кашни кун ӗҫе килетӗн, пӗлетӗн, что ҫынсем валли ӑшӑ паратӑн, вӗри шыв, кирлӗ ӗҫ. Кирлӗ пулнипех хура ӗҫрен хӑраман хастарсене уяв кунӗнче те нумай тытса тӑма ҫук. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене йышӑннисенчен чылайӑшӗ хисеп хучӗсене илнӗ-илмен тивӗҫӗсене пурнӑҫлама васкаҫҫӗ. Паянхи кун маншӑн пысӑк савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесен ӗҫре эпӗ спецкостюмпа ҫӳретӗп. Ӗҫ ман питӗ таса тесе калама ҫук. Паян эпӗ костюмпа, галстук пур. Ҫавӑнпа та маншӑн питӗ пысӑк праздник паянхи кун. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков.